Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийы Хуриты Батрадз цыбыртӕн абон эфиры. Инциденттӕ ма руадзын ӕмӕ сӕ аиуварс кӕныны механизмты фӕлгӕтты фембӕлд уагъд не рцыд. Хуссар Ирыстоны делегаци не сразы боны фӕткы фарстытыл. Интернет-провайдер Югтелеком кусы абоненттӕм интернеты хызӕг бауадзыныл. Ныридӕгӕн уал интернет баиу кодтой 3000 абонентӕн. Республикӕ расидыны боны цытӕн сӕйраг мадзал уыдзӕн ӕфсӕддон парад. Сӕхи ӕмцӕттӕ кӕнынц паддзахады гарзджын тыхтӕ. Абон уагъд не рцыд инциденттӕ ма руадзын ӕмӕ сӕ аиуварс кӕныны механизмты фӕлгӕтты радон фембӕлд. Йӕ аххосаг уыд, Гуырдзыстоны фарс боны фӕткмӕ кӕй рахаста Татунашвили ӕмӕ Башарулийы фарст. Уӕрӕхдӕрӕй Коцты Зӕринӕйы репортажы. Хуссар Ирыстоны фарс не сразы абон гуырдзиаг хъӕу Эргнеты инциденттӕ ма руадзын ӕмӕ сӕ аиуварс кӕныны фӕлгӕтты радон фембӕлды боны фӕткмӕ цы фарстытӕ бахастой, уыдонимӕ ӕмӕ рацыд фембӕлдӕй. Хуссар Ирыстоны делегацийы къухдариуӕггӕнӕг Коцты Егор радзырдта, зӕгъгӕ, фембӕлды райдианы уыдон бахатыдысты, цӕмӕй боны фӕткӕй сисой Татунашвили ӕмӕ Башарулийы фӕдыл фарстытӕ, фӕлӕ Хуссар Ирыстоны позицимӕ йӕ хъус ничи ӕрдардта. Нами было предложено убрать из повестки дня два вопроса, которые уже обсуждались, на которые были получены все исчерпывающие ответы. Грузинская сторона отказалась это сделать, в ответ на что в знак протеста юго-осетинская делегация покинула место проведения встречи в рамках МПРИ. 2 дня назад была проведена техническая встреча. На этой встрече мы пытались обсудить повестку дня, но повестка дня на тот момент не была представлена. Юго-осетинская делегация до последнего момента надеялась на то, что вопросы Башарули и Татунашвили обсуждаться не будут. Мы предложили нашим партнерам заниматься обсуждением конкретных вопросов, касающихся вопросов безопасности на линии государственной границы между Республикой Южная Осетия и Грузией. Хуссар Ирыстоны дыууӕ ӕмбӕстаджы лӕвӕрд ӕрцыдысты Интерполы хаххыл ӕхсӕнадӕмон фӕдагуырдмӕ. Гуырдзыстоны фарс азымджын кӕны Арчил Татунашвилийы амӕлӕты. Хуссар Ирыстоны делегацийы къухдариуӕггӕнӕг Коцты Егор фехъусын кодта, зӕгъгӕ, уыцы аххостӕ сты ӕрӕмысӕггаг ӕмӕ сын ницы бӕлвырдгӕнӕнтӕ ис. Это надуманные обвинения, не имеющие под собой никаких доказательств. И тем не менее грузинская сторона проявила деструктивную позицию, объявив наших сограждан в международный розыск по линии Интерпола. Буквально после 22 часов вчерашнего дня грузинская сторона объявила о объявлении в международный розыск двух граждан Южной Осетии по делу Татунашвили. Уымӕй уӕлдай ма Коцты Егор банысан кодта, зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстоны фарс нӕ нӕ зӕгъы инциденттӕ ма руадзын ӕмӕ сӕ аиуварс кӕны фӕлгӕтты фембӕлдтыты хайадисыны фӕдыл, уымӕн ӕмӕ уыцы фембӕлдтытӕн ис ахсджиаг нысаниуӕг. Мы покинули место проведения встречи, не отказываясь от дальнейшей работы в рамках МПРИ, принимая во внимание, что данный формат имеет очень большое и важное значение для Республики Южная Осетия. Мы не отказываемся от дальнейшей работы. Надеемся, что после проведения выборов в Грузии грузинская сторона будет более прагматично, более конструктивно и взвешенно подходить к составлению повестки дня. Коцты Зӕринӕ, Хъоцыты Александр, информацион рауагъд «Абон». Хуссар Ирыстоны Генералон прокуратурӕйы хъусдары ӕнахъомтӕн нуӕзт ӕмӕ тамако уӕй кӕныны бар кӕй нӕй, уыцы закъон куыд ӕххӕст цӕуы, уымӕ дӕр. Генералон прокуратурӕ Мидхъуыддӕгты министрады дӕлхӕйттимӕ цы оперативон мадзӕлттӕ уагъта, уыдон фӕстиуӕгӕн рабӕрӕг, куыд горӕты, афтӕ республикӕйы районты дӕр ӕнахъомтӕн нуӕзт ӕмӕ тамако уӕй кӕныны цаутӕ. Уӕрӕсейы Федерацийы административон фӕткхалӕн цауты фӕдыл кодексы ӕмбӕлон статьятӕм гӕсгӕ закъонхалджыты ӕркодтой административон бӕрндзинадмӕ. Было выявлено три факта нарушения закона. Продавщица Хитагурова Лали Мариановна, магазин «Эльбрус», продавщица Кумаритова Евелина Казбековна, магазин «Гурман». В Ленингорском районе один факт нарушения закона. Продавщица Башарули Дали Николаевна, магазин «Зеленый». В Завском районе один факт нарушения. Продавщица Бекоева Эмилия Таймуразовна, магазин у Лены. В Цхинвальском районе один факт нарушения закона. Продавщица Козаева Евелина Сергеевна, магазин «Берлога». Вместе с тем, при проведении оперативных мероприятий установлены также отказы продавцов магазинов от продажи несовершеннолетним лицам алкогольных напитков и табачных изделий. Такие факты имели место быть в Ленингорском районе, один факт, в Цхинвальском районе 5, в Дзауском 2, в Наурском 4 и в городе Цхинвал 7 фактов. Оперативные мероприятия с целью выявления и пресечения нарушений законодательства по запрету реализации алкогольных напитков и табачных изделий несовершеннолетних будут проводиться в городе Цхинвал и районах республики на регулярной основе. Республикӕйы столицӕйы интернет-провайдер 3000 абонентӕй фылдӕрмӕ бауагъта интернет. Ныр компани фӕнд кӕны районтӕм дӕр рахизын. Йӕ куыстимӕ йын базонгӕ нӕ уацхӕссӕг Тедеты Роза. Интернет-провайдер Юг-Телеком кусы абонентты хызӕгмӕ баиу кӕныны фӕдыл. Ног оператор нӕ республикӕмӕ ӕрцыд ацы азы райдианы ӕмӕ сын бантыст интернет-кабелмӕ 3000 абоненты баиу кӕнын. Ныридӕгӕн горӕт Цхинвалы хызӕг тыгъд фӕцис. Баззад ма ӕрмӕстдӕр абонентты бӕрзонд тыгъдады интернетмӕ баиу кӕнын. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ, республикӕйы сӕйраг горӕт интернетӕй ифтонг куы ӕрцӕуа, уӕд та компани рывналдзӕн районты дӕр ахӕм куыстытӕ бакӕнын. Ахӕм хӕс сын сӕ разы сывӕрдта республикӕйы къухдариуӕгад. В этом году мы еще построим зал, а на будущий год у нас уже Ленингор, Знаур и Квайса, да, запроектировано. Абонентты нымӕц фӕфылдӕр уӕвгӕ, компани архайы клиентты фӕндиӕгтӕ хынцыныл дӕр. Уый фӕстиуӕгӕн фӕуӕрӕхдӕр сты тарифтӕ дӕр. У нас сейчас 4 тарифа: 800 рублей, 900 рублей, 1200, и дополнительно мы еще сделали тариф, да, 1500 рублей, то есть это желание жителей города, хотят, чтобы интернет был мощнее у них дома, и вот мы сделали для них специальный тариф. Лӕггӕдты гъӕды фӕдыл дзургӕ, компанийы къухдариуӕгад ныфс ӕвӕры, зӕгъгӕ, сӕ хӕс у цӕрджыты бӕрзонд тыгъдадон интернетӕй сифтонг кӕнын ӕмӕ ацы хӕс кӕй сыххӕст кӕндзысты. Наша сеть построена по самым современным технологиям, и у нас не будет этого. Тем более мы взяли, благодаря правительству и Анатолию Ильичу Бибилову, мы взяли волокно у «Газпрома». Вот, и теперь только это нам дает возможность каждому абоненту, каждому жителю Южной Осетии, кто захочет, дать до 100 мегабит интернета, скорости интернета. Есть желающие, кто хочет, чтобы у него был вообще суперскоростной интернет. И мы можем это предоставлять. Ноджыдӕр ма иу ногдзинад, лӕггӕдты аргъ фидыны фӕдыл терминалтӕ сӕвӕрын. Горӕты ахӕм терминалтӕ ис 16. Что входит в услугу наших терминалов? Вы можете прийти и оплатить в тех точках, где установлены наши терминалы по городу, нашу связь Юг-Телеком, Билайн, МТС, Мегафон и пополнить счет Сбербанк, Триколор, НТВ+. То есть все, что вот в данном сегменте есть, это все вы можете пополнять, оплачивать. На будущее у нас есть и запланирована оплата коммунальных услуг. То есть свет, газ, вода, это тоже у нас в скором времени появится. Терминалтӕ уал нырма ӕвӕрд сты дуканиты, фӕлӕ компанийы къухдариуӕгад фӕнд кӕны уынгтыл дӕр ма сӕ сӕвӕрын, цӕмӕй цӕрджытӕн фадат уа алыгъуызон лӕггӕдтӕн ӕнӕхъӕн суткӕйы мидӕг дӕр фидын. Тедеты Роза, Гуызыттаты Сӕрмӕт, информацион рауагъд Абон. Уӕрӕхӕй та нысангонд ӕрцӕудзӕн республикӕ расидыны бон, уый цытӕн уагъд ӕрцӕудзӕн ӕфсӕддон парад. Ныридӕгӕн ӕфсӕддон парадмӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц республикӕйы тыхон структурӕтӕ. Парады чи рацӕудзӕн, уый бӕрӕг кодта нӕ уацхӕссӕг Козаты Дзерассӕ. Дыууынӕм сентябры Республикӕ расидӕны боны цытӕн Цхинвалы уагъд ӕрцӕудзӕн ӕфсӕддон парад. Ӕрвылаз дӕр ацы бон уагъд фӕцӕуынц алыхуызон мадзӕлттӕ. Растдӕр 28 азы размӕ дыууынӕм сентябры 1990 азы уӕдмӕ Хуссар Ирыстоны автономон областы адӕмон депутатты совет райста деклараци Хуссар Ирыстоны Советон Демократон Республикӕйы хӕдбардзинады фӕдыл. Уӕдӕй фӕстӕмӕ нӕ адӕм райзӕрдӕйӕ банысан кӕнынц нӕ бӕстӕйы историйы ацы нысаниуӕгджын бон. Традицимӕ гӕсгӕ парады хайад райсынц Хъахъхъӕнады министрады Цхинвалы гарнизоны ӕфсӕддонтӕ ӕмӕ та ныр дӕр ӕрвылбон дӕр репетицитӕ фӕуадзынц уӕрӕсейаг цыппӕрӕм ӕфсӕддон базӕйы плацы. Фӕкусынц, цӕмӕй сӕ алы къахдзӕф дӕр уа нывыл. Республикӕйы гарзджын тыхты ӕфсӕддонтӕ ӕмрӕнхъ парады хайад райсдзысты цыппӕрӕм ӕфсӕддон базӕйы ӕфсӕддонтӕ, Уӕлвӕткон уавӕрты ӕмӕ мидхъуыддӕгты министрады службӕгӕнджытӕ, Хуссар Ирыстоны паддзахадон ӕдасдзинады комитеты арӕнхъахъхъӕнджытӕ. Парады ма хайад райсдзысты кадетты скъолайы ӕвзонг хъомылгӕнинӕгтӕ дӕр. Хъахъхъӕнады министрады пресс-службӕйы информацимӕ гӕсгӕ, сылгоймаг ӕфсӕддонтӕ, куыд алы хатт, суыдзысты парад рӕсугъдгӕнджытӕ ӕмӕ ацы аз парады рацӕудзысты ног формӕйы. Комплекты сты ног стилы китель, пилоткӕйы бӕсты сылгоймаджы ӕфсӕддон худ, ӕрмкъухтӕ ӕмӕ аксельбант. Театралон фӕзуаты ма уагъд ӕрцӕудзӕн дыууӕ генералон репетицийы. Хъахъхъӕнады министрады ма банысан кодтой, зӕгъгӕ, бацархайдзысты парад бӕрзонд ӕмвӕзадыл ауадзыныл. Козаты Дзерассӕ, Тъехты Джони, информацион рауагъд абон. Ацы аз 80 азы рацыд Райгуырӕн бӕстӕ хъахъхъӕнӕг зынгӕ спортсмен Коцты Грийы райгуырдӕй. Уый номарынӕн йӕ куыстытӕн равдыст сарӕзта нывгӕнӕг Ӕлборты Ирбег. Уый тыххӕй у Чертхъоты Регинӕйы репортаж. Хуссар Ирыстоны адӕмон нывгӕнӕг Ӕлборты Ирбеджы куыстытӕн уыд равдыст ӕмӕ нысангонд ӕрцыд зындгонд ӕхсӕнадон архайӕг, зынгӕ спортсмен, Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕг Хуссар Ирыстоны бындурӕвӕрджытӕй сӕ иу Коцты Григори Грийы райгуырды бонмӕ. Ацы аз фарастӕм августы сӕххӕст уыдаид 80 азы. Равдыстмӕ ӕрбацыдысты Коцты Грийы хиуӕттӕ, йӕ хӕстон ӕмгӕрттӕ ӕмӕ Ӕлборты Ирбеджы курдиатӕн табугӕнджытӕ. Рогӕй стыр нывгӕнӕг у, абонӕй нывгӕнӕг нӕу. Уортӕ куы сисӕм 70 азтӕй, уӕд фондз хатты всесоюзный выставкӕты участвовать кодта. Ӕмӕ всесоюзный выставкӕйы сӕмӕ участвовать кӕной йӕ рӕстӕджы, уый гыццыл хабар нӕ уыди. Равдысты байгомы хайад райста Хуссар Ирыстоны фыццаг президент Цыбырты Людвиг. Уый стыр аргъ скодта Ӕлборты Ирбеджы куыстытӕн ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, Коцты Грийы хуызӕн хъайтартӕн хъӕуы кад кӕнын. Кӕд исчи зӕгъӕн афтӕ ис ахӕм уырыссагау, зӕгъгӕ, самобытный нывгӕнӕг, кӕцы стыр фӕд ныууагъта абони 70 азы онг мӕ дӕ ирдӕй зӕнӕт чи сфӕлдыстадон куыстытӕ цӕуы иу Ирбег. Абон йӕ ацы равдысты мидӕг кӕй баиу кодта Косты Гриимӕ, ӕвзӕр нысан кӕны йӕ йе стыр лӕгдзинады. Ӕмӕ ай хорз хъуыддаг у. Уымӕн Грийы хуызӕн лӕппутӕ ӕз ма хъуыды кӕнын мӕхи дӕр дзы хъуыдыйы абон куыд ныхас кӕнын, афтӕ куы сӕ куы сырдӕй ацы трагедия хӕрӕд Грийы уӕлмӕрды уӕлбосы раз. Йӕ фӕстӕмӕ рӕстӕг сӕ цас рӕстӕг фылдӕр сӕ йас Гри ӕмӕ Грийы хуызӕн лӕппутӕ чи сты, нӕ зӕрдӕты мидӕг, нӕ историйы нал дӕр хъуамӕ фидар фыст ӕрцӕуой, уымӕн ӕмӕ Ирыстоны ахӕм адӕймаг нӕ разындзӕн, Коцты Грийы хъӕбатырдзинад чи нӕ фехъуыста. Зындгонд спортсмен, уӕззау атлетикӕйы тренер, Гуырдзыстоны фашизмы ныхмӕ сӕрибаргӕнӕн змӕлды лидертӕй сӕ иу ӕмӕ хорз адӕймаджы тыххӕй. 16 февралы Имифара садӕнӕз дыккӕгӕм азы Дзӕуӕджыхъӕумӕ цӕугӕйӕ, Гри ӕмӕ Ирыстоны булӕмӕргъ, композитор ӕмӕ поэт Сагкаты Валери цы машинӕ уыдысты, уый зӕйы бын фӕцис. Дыууӕтӕн дӕр сӕ цард аскъуыд ӕрдӕгыл. Цӕвиттойнаг ӕмӕ кадӕггаг ахӕмы баззад Гри йӕ хӕстон ӕмгӕртты хъуыдыйы. Гринов ссарӕнӕн стыр лӕгдзинӕдтӕ хъӕуы ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ мӕ хъус бацыдӕн ссардзысты Гриновы. Ӕгӕр хуыздӕр аккаг у Гри мӕ нывтӕм гӕсгӕ, мӕ радностӕ гӕсгӕ. Сымахӕн та стыр бузныг. Мӕнӕ мӕ нывтӕм сты мӕ стыр бузныг. Ирбеги ровдыстӕн йӕхирдыгӕй форстӕр. Месте Гриме кӕй сбоста. Грирдыгӕй форстӕр ис хъомыладон ӕмӕ зонынадон нысаниуӕг мӕн ис ахъазаг нысан Ирбегӕн бузныг зӕгъӕм абоны дӕр равдысты тыххӕй. Мӕнӕн дӕр уый загъта, Тамерлан йӕ фырт табон дӕр Гримӕ сыхуызӕн хорз миниуджытӕ уыди, хӕу сыхуыздӕр миниуджытӕй Сослан дӕр архайы, Малон дӕр Ирыстоны пайдайӕн. 1989 азы 1992 азмӕ Коцты Гри уыд, Гуырдзыстоны неофашисттӕн ныхкъуырд раттыны нысанӕн цы хӕстон къордтӕ арӕзт цыд, уыдон аразджытӕй сӕ иу. Йӕ къорд уыд иуыл хӕстхъомдӕр, ӕгъдауджындӕр. Грийы къорды хӕстонты хуыдтой Грийы лӕппутӕ. Стыр хайбавӕрд бахастой Гуырдзыстоны агрессийӕн аккаг ныхкъуырд раттыны хъуыддагмӕ. Рӕвдыд байгом кӕныны хайад райста Грийы фырт Коцты Алан дӕр. Уый ныр у Цхинвалы горӕты администрацийы сӕргълӕууӕг. Культурӕйы министрады номӕй Зассеты Жанна Ӕлборты Ирбегӕн балӕвар кодта Рекомы дзуары нывимӕ манитӕ. Коцты Грийы райгуырдыл стыр азы кӕй сыххӕст, уый цытӕн ма ноджыдӕр ацы аз уагъд ӕрцӕудзӕн къорд мадзалы. Сӕ фыццаг у Ӕлборты Ирбеджы куыстыты равдыст. Четкъоты Регина, Харебаты Арнольд, информацион рауагъд. Абон. Райсом нӕ республикӕмӕ ӕрласдзысты Сыгъдӕг Мадымайрӕмы авдфатон уазныв, ома семистрельная. Ацы цаумӕ цы адӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы, уыдонӕн уазнывмӕ бакувын сӕ бон уыдзӕн Сыгъдӕг Ӕртӕиуоны аргъуаны. Республикӕйы сӕйраг горӕтӕй дарддӕр ма уазныв аласдзысты Ленингор ӕмӕ Знауыры районтӕм, афтӕ ма горӕт Къуайсамӕ дӕр. Уазныв нымад цӕуы иуыл тыхджындӕрыл ӕмӕ у диссӕгтӕ ӕфтауӕг. Мадымайрӕмы уазнывӕн йӕ зӕрдӕйы ныхстис авд фаты. В Северную Осетию прибыла семистрельная икона Божией Матери. И несколько дней жители Северной Осетии поклоняются этой иконе. Благословлению владыки Леонида, архиепископа Владикавказского и Аланского, было решено 15-16 числа перевести икону в Республику Южная Осетия, чтобы наш народ смог ему поклониться. 9:30 15 числа можно прийти в храм и поклониться мироточащей иконе, которая прибудет в Республику Южная Осетия. Хочу выразить огромную благодарность нашему земляку Владимиру Куроеву, который взял на себя обязанность сопровождать эту икону в Республику Южная Осетия. И 17 числа они вывозят отсюда икону и отправляют его за границу. Республикӕйы ветеранты советы уӕнгтӕ та бабӕрӕг кодтой республикӕйы къорд цырты ӕмӕ федтой, цы уавӕры сты, уый. Уыдысты ма Сатихъары хъӕуы дӕр, цыран ахуырдзаутӕ бацӕттӕ кодтой хъайтарты номарӕн мадзал. Уый фӕдыл у Чертхъоты Регинӕйы репортаж. Ветеранты советы уӕнгтӕн хорз традици ссис республикӕйы районты цыртытӕ бӕрӕг кӕнын. Абон бабӕрӕг кодтой Цхинвалы район. Сӕ балц райдыдтой Присы хъӕуӕй. Уым цалдӕр азы размӕ ӕвӕрд ӕрцыд ног цырт. Уый фӕстӕ сӕ фӕндаг акодтой Сатихъары хъӕумӕ. Уым дӕр хъӕуы астӕу ӕвӕрд ис цырт. Стыр Фыдыбӕстӕйы хӕстмӕ хъӕуӕй чи фӕцыд, уыдон номыл. Уыдон цъус нӕ уыдысты, сӕ фылдӕр здӕхгӕ дӕр нал ӕркодта хӕсты быдырӕй. Цырт ӕвӕрд ӕрцыд комкоммӕдӕр скъолайы кӕрты. Кадджын уазджытыл ӕмбӕлдысты ирон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ ӕртӕ уӕливых ӕмӕ кады нозанимӕ. Ӕрӕмбырдуӕвджыты раз раныхас кодта хъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕг Дыгъуызты Никъала. Уый лӕмбынӕгӕй ӕрдзырдта уӕды хӕсты уӕззаудзинӕдтыл, ветеранты фӕдыл, кӕцыты фӕрцы ныр милуангай адӕймӕгтӕ цӕрынц сабыр арвы бын. Стыр ӕмӕ тугуарӕн хӕсты фӕстӕ нӕ баззад нӕ чысыл Ирыстон дӕр. Ӕппӕт фронты дӕр дзырд ирон сӕрыстырӕй дзырдтой. Нӕ куырыхон поэт Плиты Грисы зӕгъдау, зӕххыл цы ӕстырдӕр хӕст ӕрцыд, йе ирон туг дӕр ныккалд. Ахӕм хъарм ахасты тыххӕй бузныджы ныхӕстӕ загъта республикӕйы ветеранты цӕдисы сӕрдар Уалыты Гайюс. Уый ахуыргӕнджытӕн балӕвар кодта 2010 азы августы хӕсты фӕдыл чиныг, кӕцыйы автор у йӕхӕдӕг. Ӕрмӕст афтӕ куы бакӕсӕм иу хъӕуӕй, цал адӕймаджы ацыди Стыр Фыдыбӕстӕйы хӕстмӕ, сӕ фылдӕр нал рыздӕхтысты. Чи рыздӕхти, уыдон дӕр бонӕй-ӕхсӕвӕй фыдӕбон кодтой мӕнӕ ацы быдырты, мӕнӕ ацы хӕхтыл, цӕмӕйдӕриддӕр мӕнӕ ацы гыццыл хъӕбултӕ цардамонд ссарой ӕмӕ Ирыстоны зӕххыл цӕрынӕй бафсӕдой. Фӕлӕ нӕ нӕ сыхаг хуссарырдыгӕй адӕм нӕ бауагътой сӕрибарӕй бацӕрын. Ӕмӕ та ахӕм дӕр Сатихъары фӕсивӕд слӕууыдысты. Мӕнӕ адон куыд лӕууыдысты Гитлеры ныхмӕ, афтӕ та Сатихъары фӕсивӕд дӕр слӕууыдысты ӕмӕ загътой: Мӕнӕ куыд дзурынц, афтӕ, кӕнӕ мӕлӕт, кӕнӕ та сӕрибар. Ӕмӕ сӕрибар ссардтой. Сатихъары хъӕуы астӕуккаг скъола ахуыргӕнинӕгтӕ уазджытӕн бацӕттӕ кодтой цымыдисон концертон программӕ. Ныр дӕр ма мӕ цӕстытыл уайы хеуыцы уӕззау бонтӕ таг. Ирыстон, мӕ уарзон ныййарӕг. Нӕ хӕхтӕм куыд бырста ызнаг. Ветерантӕ дидинтӕ сӕвӕрдтой Сталины цыртыл дӕр. Цырт ӕвӕрд ӕрцыд 1949 азы, Сталин ма йӕхӕдӕг сӕрӕгас куы уыд, уӕд. Ӕмӕ дзы цӕрджытӕ абон дӕр сты сӕрыстыр. Ветерантӕй бирӕтӕ уым уыдысты фыццаг хатт ӕмӕ сын ссис ӕцӕг цау. Нывтӕ исын, мысинӕгтӕ, арфӕ ныхӕстӕ абон сын кӕрон дӕр нӕ уыд. Ветеранты советы уӕнгтӕ дидинтӕ сӕвӕрдтой Дменисы хъӕуы астӕу цы цырт ис, уый раздӕр. Ам дӕр сыл сӕмбӕлдысты стыр кадимӕ ирон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ. Сӕ цытӕн бакастысты ӕмдзӕвгӕтӕ, акафыдысты, азарыдысты. Ацы хъӕуӕй дӕр хӕстмӕ ацыд тынг бирӕ адӕм, сӕ фылдӕр фӕстӕмӕ нал рыздӕхтысты. Хъӕубӕстӕ сыл ӕмбӕлдысты цытимӕ, бузныджы ныхӕстӕ дзырдтой хистӕр кары адӕм дӕр ӕмӕ сывӕллӕттӕ дӕр. Ирыстоны чи скодта бӕрзонд рӕстӕджы нӕ цардӕн, чи радта ирон ном, чи айзӕлын кодта ирон хъӕбатырдзинад нӕхъӕн дунейыл. Уыдоны дыстут сымах. Царды мидӕг, ӕвӕццӕгӕн, куы уаид афтӕ, Мӕ фӕндтӕ куы цӕуид нӕ Ирыл, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, махи амондджындӕр царды нӕ уаид иу наци бынтондӕр. Ветерантӕ сӕхӕдӕг нымайынц, ахӕм балцтӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг кӕй сты, уый. Уымӕн ӕмӕ сын уыдон фӕрцы фадат ис ӕппӕт республикӕйы ног цыртытӕ бӕрӕг кӕнынӕн ӕмӕ сӕ хӕстон ӕмгӕртты рухс ном арынӕн. Вот эти мероприятия, они приносят очень доброе и хорошее дело. Во-первых, молодежь, начинающее поколение видят, как уважают младшие осетины старших осетин. Ну, это у нас в крови вообще. Но когда видишь своими глазами, когда видишь на факты, это совсем другое. Вот тогда уже эффект бывает 100-200 тысяч раз лучше. Мах спанкота машия шеме Цхинвалы районы рашӕм иуӕджы нӕ ветерантӕ бирӕтӕ Присы цырт нӕ федтой, нӕ нашы Дменисы цырт нӕ федтой, сӕмӕй сӕхуыдтӕг дӕр ветерантӕ феной уыдӕттӕ. Ну, куыд экскурсиагон сын уыдонӕн раст исмӕ. Дыккаг та мӕнӕ уӕхуыдтӕг уынут, Сатихъары свӕртимӕ сӕмбӕлдыстӕм, амы свӕртимӕ сӕмбӕлдыстӕм. Ацӕугӕ азы ма ахӕм балцытӕ сарӕзтой Знауыры районмӕ дӕр. Ветеранты советы уӕнгтӕ сӕ зӕрдӕ нӕ ацы традици фехалын ӕмӕ цыртытӕ бӕрӕг кӕндзысты ӕппӕт республикӕйы дӕр. Четкоты Регина, Харебаты Арнольд, информацион рауагъд Абон. Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕ цӕстбонӕй 26 градусы, ӕхсӕвы та 15, рауардзӕн къӕвда. Дзауы районы ивгӕ цӕстбонӕй 25 градусы, ӕхсӕвы та 15, уардзӕн къӕвда. Къуайсайы дӕр ивгӕ цӕстбонӕй 22 градусы, ӕхсӕвы та 10, уардзӕн къӕвда. Ленингоры районы ивгӕ цӕстбонӕй 26 градусы, ӕхсӕвы та 16, изӕры уардзӕн къӕвда. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгӕсӕст. Бонӕй 27 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы тафтӕс, изӕры уардзӕн къӕвда. Ахӕм уыдысты нӕ боны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.